qui m'a donné confiance, il m'a permis de servir mon pays. Mes collègues, bien sûr, tous les ministres de tous les départements qui nous ont vraiment soutenus pendant cette année. Bien sûr, toute l'équipe n'est pas ici, mais l'équipe rapprochée et l'équipe aussi éloignée, l'équipe du secteur du tourisme. C'est un secteur privé, donc c'est l'administration, mais c'est aussi les professionnels, qu'ils soient hôteliers, agents de voyage, qu'ils soient femmes de chambre, ou chauffeurs de taxi, ou chauffeurs de calèche, ou accueil. Donc partout dans les régions, nos commissaires régionaux, nos représentants à l'étranger. Donc je pense que j'imagine les prochaines semaines et mois, qui sont tous au service de notre pays. Bien sûr, je veux aussi remercier ma famille, mon mari et mes 2 filles qui m'ont vraiment soutenue. Je pense qu'ils ont un peu souffert aussi pendant toute cette année. Peut-être heureusement qu'ils n'étaient pas si proches, parce que les médias qui nous ont beaucoup critiqués aussi, donc c'est leur rôle, mais aussi accompagnés ou d'imamana, qui ont vraiment joué aussi un rôle en fin de temps de tourisme, un peu dans la conscience tunisienne comme un secteur important, une industrie importante. Donc j'ai été très touchée les derniers jours aussi par les adieux. J'espère qu'il n'y aura pas trop de larmes. Et on a eu quelques-uns, s'il y a des larmes, ce qui n'est pas du tout le cas. C'est plutôt voilà, donc on vient de passer un bon moment ensemble pour parler passation. Pas seulement parce que je suis en bonne santé, j'ai des filles magnifiques et j'ai eu la chance de servir mon pays, mais aussi de pouvoir passer ce secteur dans des mains aussi compétentes que Madame Salma. Les 3 mots, les on m'a dit qu'à la fin, il y a audace, responsabilité, innovation. Je ne pense pas qu'il y aurait une personne en Tunisie qui pourrait vraiment être un miroir de ces mots. Je pense à un background dans un business avec beaucoup d'audace, un des rares groupes tunisiens qui est vraiment investi à l'étranger, beaucoup réussi, il faut beaucoup d'audace. Donc c'est pas le nord-sud, c'est le sud-nord. Hein. Beaucoup d'innovation. Madame Salma a travaillé dans que ce soit une ferme agricole que tout le monde voulait visiter, beaucoup d'innovation. Voilà, un prix d'innovation, de recherche, vraiment beaucoup de succès. Et ça m'a vraiment touchée de travailler pour mon pays pendant cette année, et je suis très heureuse que tu prends le travail. Un véritable travail d'équipe, c'était un véritable challenge pour أمال. شفت المشاريع اللي عملتوهم الكل، وتعرفوا اللي العمل في الخدمة هذيا ما ينجح كان بتكاتف الدولة والمهنيين وكلكم انتم مع بعضنا نعرفوا كان باش ننجحوا بإسنادكم انتم لهالقطاع هذايا. قطاع أنا شرف ليا اللي خديت المنصب هذايا ومن بعد Aimé, ça va être difficile de prendre la suite. نحب نقول لكم اللي البرامج اللي بديتوا فيهم هذوكم احنا باش نزيدوا ندعموهم، باش نزيدوا نخدموا فيهم، وعندنا برامج باش نزيدوا ننظروا فيهم. اما نحب اول حاجه نزيد نحكي مع المهنيين نقابلوهم نشوفوهم بابي مفتوح لكم انتم والمهنيين الكل. قبل ما نبداو نعطيو البرامج الكل نحب نشوف ليكيب الكل اللي هنا موجوده، وان شاء الله ننجحوا. لازم ننجحوا. تعرف اللي تونس مرت ب4 سنوات صعيبه برشا، وتوا اول مره بعد 4 سنوات صاروا انتخابات تشريعيه اللي معناها صاروا فيها ديزيليكسيون ديموقراطيك، وعندنا مجلس نواب الشعب 5 سنوات، ورئيس جمهوريه كيف انتخبوه 5 سنوات. دونك دخلنا في مرحله معناها ستابيليتي. دونك نجموا مش كيما العوامل اللي تعداو في صعوبات اللي كل شيء معناها بروفيزوار مؤقت كل شيء مؤقت. توا باش ندخلوا في مرحله
فيها استقرار، المرحله اللي فيها استقرار عندنا حاجات معناها دي ميزور ا بروندر دورجونس ال 100 يوم الاولانيين اللي يظهروا التحسينات بصفه سريعه، وعندنا برنامج على 5 سنوات. هذوما ان شاء الله نشوفوهم مع بعضنا وان شاء الله نخدموا مع بعضنا، وانا فرحانه برشا باش نخدم معاكم وشرف كبير ليا. وانتم خدمتكم راهو كيما خدمه الجندي لبلاده، راهو خدمه وطنيه. تعرفوا السياحه 7% من المداخيل بتاع البلاد جايين من السياحه، وتعرفوا معناها الدقه بتاع المرحله تاعنا هذيا وشنو الحاجات اللي لازمنا نغيروهم في الهيكل بتاعنا. عندنا هيكل اقدم من 40 سنه، عندنا برشا حاجات لازمنا نعملوهم، وهذايا خدمتنا احنا كل مع بعضنا. تو تشوفوا كما قلت لكم بابي مفتوح باش نخدموا ان شاء الله وننجحوا في المرحله هذه. بارك الله فيكم. انا 56 سنه اللي عطاها مطلوب ما نجيش كلمه تو ان شاء الله. مبروك عليك، مرحبا بك، وربي يفضلك. Oui, bien sûr. Bravo. اليوم قمنا بالأداء القسم في الصباح القصر، ومن بعد مشينا لقصر الضيافة وتقابلنا احنا والوزارة نتاع الحكومة الاتحادات، وجينا لوزارة السياحة وعملنا باساسيون مع مدام أمال كربوري اللي قامت بخدمة كبيرة في العام هذايا اللي عديته، والكوادر اللي معاها اللي يخدموا في الوزارة هذيا. وإن شاء الله اللي باش يخدموا توا هي باش ننجحوا في المرحلة الجاية. المرحلة الجاية هي مرحلة إن شاء الله مرحلة استقرار باش تدوم 5 سنوات، أما باش نبداو بالمرحلة نتاع 100 يوم اللي باش ناخذوا فيها 5 قرارات اللي باش نفعلوهم وباش يظهروا نتيجتهم في القطاع هذايا. القطاع هذايا اللي هو مهم برشا، هو يجيب 7% من الريفوني دو ليتا تونيزيان. دونك توا عايش في نقولش في ازمه، في مرحله صعيبه برشا كما الاقتصاد التونسي الكل. ان شاء الله مع بعد الاستماع للمهنيين وبعد ما نشوف القطاع هذايا باش نقدم البرنامج نتاع 100 يوم الاولانيين. هو عندنا عليه فكره، اما نحب نحدوا الاولويات معهم هما.